Radio Grand Lac, à Aix-les-Bains et autour du lac du Bourget, votre radio. Sing in English. L'émission où l'on apprend l'anglais en écoutant les tubes de la variété anglo-saxonne avec Sébastien. Hello, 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 Seb Francon, prof d'anglais is in the place. Bienvenue dans cette nouvelle édition de Sing in English en 3 mots, l'émission où l'on apprend l'anglais à travers les paroles des chansons en langue anglaise que vous aimez. Et on est ensemble jusqu'à 12h30, pas 12h30, ça serait un petit accent grenoblois, à 12h30. Et c'est comme ça, un mercredi sur 2, pour votre plus grand plaisir, parce que nous, à Radio Grand Lac, on aime vous faire plaisir. Voilà. Je rappelle le principe, j'ai sélectionné une chanson du répertoire anglo-saxon et je propose de vous en faire la traduction explication. Je dis bien explication parce qu'on peut trouver des traductions sur le net, comme des traductions automatiques, mais la plupart du temps, ça ne veut pas dire grand-chose. Et explication, car il y a toujours une partie interprétation personnelle dans une chanson. Et voilà pourquoi je suis là, pour vous aider à comprendre les mots et le sens que l'auteur a voulu donner à sa chanson. Aujourd'hui, je vous ai sélectionné une grande chanson du répertoire, une chanson que tout le monde connaît, une chanson sur laquelle tout le monde a dansé sur des anniversaires, sur des fêtes, sur des 31, sur des tout ce qu'on veut. C'est la chanson The Time of My Life du film Dirty Dancing. Donc I've Had the Time of My Life du film Dirty Dancing qui est sorti il y a déjà 35 ans. Voilà. Alors du coup, comme j'ai fait la chanson, j'ai recherché parce que je me souvenais pas vraiment de l'histoire. On se souvient tous de la fin là, avec le fait qu'ils dansent tous les deux, Patrick Swayze avec l'actrice qui s'appelle Jennifer Grey et qui la porte comme ça. Tout le monde se souvient de ça. Tout le monde a essayé de le faire, avec plus ou moins de succès. Mais l'histoire, c'était que Bébé, donc interprétée par Jennifer Grey, est une adolescente en vacances avec ses parents et elle va au cours de danse du rebelle Johnny Castle, qui est Patrick Swayze, et donc du coup elle apprend à danser avec lui, et finalement ils tombent amoureux tous les deux, et c'est suite à ça qu'on a cette scène culte de danse à la fin où il la porte. Alors ça fait un peu mal au dos. Alors, sortie 87, c'est une chanson qui a quand même obtenu un Oscar, un Grammy Award, un Golden Globe en 1988. Elle a été reprise une vingtaine de fois. Elle a été visionnée, des millions de fois. Elle a été massacrée dans tous les karaokés du monde. I've Had the Time of My Life. Nous, on va l'écouter, d'accord? Essayer de comprendre les paroles. Et puis, ensuite, je vous ferai l'explication partie par partie. Here we go. Allons-y. Now I had the time of my life. No, I never felt like this before. Yes, I swear it's the truth, and I owe it all to you. 'Cause I had the time of my life, and I owe it all to you. I've been waiting for so long. Now I finally found someone to stand by me. We saw the writing on the wall as we felt this magical fantasy.
my life. Oh, I never felt this way before. Never felt this way. I swear it's the truth, and I owe it all to you. I had the time of my life. Never felt this way before. Yes, I swear it's the truth, and I owe it all to you. 'Cause I had the time. Sur les bords du lac du Bourget, la radio autrement. Radio Grand Lac. I've had the time of my life, la chanson du film Dirty Dancing, sorti en 1987. C'est dansant, hein. C'est vrai que ça donne tout de suite envie de bouger. C'était l'objectif de cette chanson, puis ça a vraiment tellement bien marché. Alors allons voir un petit peu ce qui se dit dans cette chanson-là. Premier couplet, Now I've had the time of my life. No, I never felt like this before. Yes, I swear. It's the truth and I owe it all to you. Voilà les 4 premières lignes. Now I've had the time of my life. Et là tout de suite, Bing, première chose, c'est le plus beau moment de ma vie en fait. Ce que nous, on aurait tendance par traduire j'ai eu le plus beau moment de ma vie, c'est-à-dire du passé, là c'est du présent. C'est en ce moment I've had the time of my life, du present perfect, c'est-à-dire l'utilisation de l'auxiliaire avoir au présent. I have, plus un participe passé, had, je suis en train d'avoir. Action commencée dans le passé qui continue dans le présent. Donc là, ce qu'ils nous disent, tous les deux, puisque c'est un duo, c'est qu'en fait, ce qui se passe en ce moment, c'est le plus beau moment de leur vie. I've had the time of my life. Voilà, déjà pour le titre et puis pour la première ligne. Now, I never felt like this before. Non, je ne me suis jamais senti comme ça jusqu'à présent. Je ne me suis jamais senti comme ça avant, d'accord. To feel, felt, c'est le verbe sentir ou ressentir. Je ne suis jamais senti aussi bien que ça avant. Yes, I swear. Donc le verbe swear, S-W-E-A-R, ça c'est le verbe jurer, d'accord. I swear, je jure. It's the truth, c'est la vérité. Yes, I swear. Oui, je le jure. It's the truth, T-R-U-T-H, ça, c'est la vérité. D'accord? L'adjectif, c'est true, T-R-U-E. Ça veut dire c'est vrai, it is true. Et it is the truth, c'est la vérité. Oui, je le jure, c'est la vérité. And I owe it all to you. Alors là, il y a plusieurs mots. Le mot que vous connaissez peut-être pas, c'est le verbe O, O-W-E, qui veut dire je dois, je te le dois. I owe it all to you. Et tout ça, c'est à toi que je le dois, d'accord? I owe it all to you. Donc, en gros, ce qu'il lui dit, parce que c'est le monsieur qui commence à chanter, d'ailleurs, son nom, c'est Bill Medley. On a oublié son nom, on le connaît pas, parce qu'en fait, c'est cette chanson qui a pris le pas. Il nous dit que c'est le meilleur moment de sa vie. Il s'est jamais ressenti comme ça avant. Il le jure, c'est vraiment la vérité vraie, et tout ça, c'est grâce à elle. 'Cause I've had the time of my life and I owe it all to you. Ça, donc, répété une deuxième fois. Deuxième partie de cette première partie. I've been waiting for so long, and now I've finally found someone to stand by me. I've been waiting for so long. Là, on a aussi du present perfect, mais là, on continue avec ing. Donc, j'attends depuis si longtemps. D'accord? Donc, on est encore sur un temps du présent, une action qui a commencé dans le passé, qui continue dans le présent. Ça fait si longtemps que j'attends. I have been waiting for so long. Now, I have finally found someone to stand by me. Maintenant, j'ai trouvé, finalement, puisque là, on a le verbe find qui devient found au passé. J'ai finalement trouvé quelqu'un pour se tenir à mes côtés. D'accord? To stand by me, ça veut dire se tenir à mes côtés. Ça veut dire être à mes côtés. Ça veut dire me soutenir. D'accord? Donc maintenant, j'ai finalement trouvé quelqu'un pour me soutenir. We saw the writing on the wall and we felt this magical fantasy. We saw the writing on the wall. Alors ça, j'ai eu un peu de mal, parce que si je traduis littéralement, on a vu les écritures sur le mur. D'accord? Donc là, il a fallu chercher. Et j'ai trouvé, en fait, on a dû se rendre à l'évidence. We saw the writing on the wall. Alors, comprenez le lien entre les deux. Voilà. C'était écrit sur le mur, c'était évident, d'accord.
as we felt this magical fantasy, quand nous ressentons, comme nous étions en train de vivre ce rêve magique, d'accord? Donc fantasy, d'accord, c'est une illusion, c'est un rêve, et puis magical, c'est l'adjectif magique. Donc voilà, c'est une belle histoire d'amour. Finalement, ils se sont trouvés et ça paraît évident tout ça. Donc écoutons cette première partie pour essayer de bien comprendre ce qu'ils nous disent maintenant que vous avez compris les paroles. Allons-y. Time of my life. No, I never felt like this before. Yes, I swear it's the truth, and I owe it all to you. 'Cause I had the time of my life, and I owe it all to I've been waiting for so long. Now I finally found someone to stand by me. We saw the writing on the wall as we felt this magical fantasy. Fantasy, donc fantasy, d'accord, donc ce rêve, cette illusion magique. Alors vous voyez, ils se répondent tous les deux, donc lui commence à chanter, elle lui répond, ensuite il fait une deuxième partie, elle lui répond, donc c'est vraiment un duo, ce qui fait aussi le charme de cette chanson. Deuxième partie, now with passion in our eyes, there's no way we could disguise it secretly, so we take each other's hand, 'cause we seem to understand the urgency. Donc là, on a vu déjà qu'il y avait un petit peu de rime, puisqu'il y a hand et understand. Donc voilà, ils ont essayé de mettre des rimes, ce qui n'est pas si courant dans les chansons anglaises. Now, with passion in our eyes. Maintenant, avec de la passion dans les yeux, d'accord? Passion, c'est le même mot qu'en français, avec simplement une accentuation pas sur la première syllabe. Passion. In our eyes, dans nos yeux, dans les yeux, d'accord? Our, O-U-R, qui veut dire nos ou notre. Now, with passion in our eyes, there's no way. Il n'y a pas moyen, il n'y a pas de moyen de quoi? We could disguise it secretly. Il n'y a pas de moyen de cacher, d'accord? Disguise, donc disguise c'est dissimuler, D-I-S-G-U-I-S-E. Disguise, c'est le verbe cacher, dissimuler, tenir secret, d'accord? There's no way we could disguise it secretly. Il n'y a pas moyen, there's no way, de cacher ça, de le tenir secret, puisque finalement tout se voit dans les yeux, cette passion qu'ils ont l'un pour l'autre. So we take each other's hands, so qui veut dire donc, S-O, nous prenons la main, on se prend la main, we take each other's hand, each other l'un l'autre, we take each other's hand, cause we seem to understand the urgency, donc le cause apostrophe C, A-U-S-E, c'est le because, forme courte, forme contractée, parce que we seem, nous semblons, to understand, comprendre, the urgency, l'urgence de la situation, d'accord? Donc cette phrase, cause we seem to understand the urgency, parce que nous avons bien compris, d'accord, l'urgence de la situation, de cette passion dévorante, d'accord? Voilà. Just remember, là on attaque le refrain. Just remember, you're the one thing I can't get enough of, so I'll tell you something. This could be love because, et après on reprend le refrain. Just remember, rappelle-toi seulement, you're the one thing, tu es la seule chose. You're the one, la seule thing, la seule chose. I can't get enough of. Alors ça, on le voit beaucoup, on l'entend beaucoup dans les chansons. I can't get enough of you, d'accord? Je n'en aurai jamais assez de toi. Si je traduis littéralement, je ne peux pas être rassasié de toi. Donc tu es la personne dont je ne pourrai jamais me lasser, finalement, si on traduit en français. You're the one thing I can't get enough of. Tu es la seule chose dont je ne pourrai jamais me lasser. So, I'll tell you something. Donc, je vais te dire quelque chose. I will tell you something. This could be love. Ça pourrait bien être de l'amour. Ah bah quand même, oui, avec tout ce qu'il vient de dire là, la passion dans les yeux, je peux pas me passer de toi, oui c'est vrai, c'est le meilleur moment de ma vie, et tout ça c'est grâce à toi, on se prend la main, tout ça, bah oui c'est bien le moment, I'll tell you something, this could be love, ça pourrait bien être de l'amour, because I've had the time of my life, and I never felt like this before.
Yes, I swear it's the truth and I owe it all to you. Oui, c'est le meilleur moment de ma vie. J'ai jamais ressenti ça auparavant. Je te le jure, c'est bien vrai. Et tout ça, je te le dois. I owe it all to you. Écoutons cette deuxième partie. Now with passion in our eyes, there's no way we could disguise it secretly. So we take each other's hand, 'cause we seem to understand the urgency. Just remember, You're the one thing I can't get enough of. So I tell you something. This could be love because I've had the time of my life. No, I never felt this way before. Yes, I swear it's the truth, and I owe it all to you. Hey, baby. Yeah, baby. Hey, baby. Oui, petite interjection. Donc oui, ce qui est beau dans cette chanson, c'est qu'effectivement, c'est le meilleur moment de leur vie à tous les deux en même temps. Et c'est ça qui est beau, la synchronicité, hein, comme on dit de nos jours. Des jolis mots comme ça, oui, c'est tous les deux en même temps qui sont amoureux. Et c'est ça qui est vraiment beau. Et c'est ça qui nous chante. Dernière partie. With my body and soul, I want you more than you'll ever know. So we'll just let it go. Don't be afraid to lose control. Yes, I know what's on your mind when you say, stay with me tonight. Voilà, donc ça c'est la dernière partie, puis ensuite on reprendra le refrain. With my body and soul, de tout mon corps, de toute mon âme. D'accord ? Soul, S-O-U-L, encore un mot qui est souvent mal prononcé. Il faut prononcer soul, hein, comme un saule pleureur par exemple, hein, comme l'arbre, soul. De tout mon corps, de toute mon âme, I want you more than you'll ever know. Je te veux plus que tu ne le sauras jamais. D'accord ? I want you more, plus, than you'll ever know, que tu ne le sauras jamais. So, we'll just let it go. Don't be afraid to lose control. Donc, on va juste laisser aller. We'll just let it go. On va juste laisser aller. On va juste laisser faire. D'accord ? On va juste lâcher prise. Let it go. Don't be afraid. N'aie pas peur. To lose control. De perdre le contrôle. D'accord ? Hein, to lose, vous connaissez le verbe lose. L-O-S-E. D'accord ? C'est un O qui se prononce OU, même s'il est seul. Hein, habituellement, c'est quand il y a deux O, comme dans le verbe to choose. C-H-2-O-S-E, que le O se prononce OU, mais là non. To lose, perdre. N'aie pas peur de perdre le contrôle. Yes, I know what's on your mind. Oui, je sais ce que tu as en tête. D'accord ? What is on your mind, ce qui est dans ton esprit, donc ce que tu as en tête. When you say, stay with me tonight, quand tu dis, reste avec moi ce soir, d'accord ? Donc ça, effectivement, c'est la partie dite par la chanteuse, qui s'appelle Jennifer Warnes. Hein, on a dit que le chanteur, c'était Bill Medley, et la chanteuse, c'est Jennifer Warnes, ok ? Et elle dit, I know, je sais ce que tu as en tête quand tu dis reste avec moi ce soir. Ok, stay with me tonight. Et là, il répète. Et puis ensuite, on a répétition. Just remember, you're the one thing I can't get enough of. So I'll tell you something. This could be love because I've had the time of my life. So I never felt like this before. Yes, I swear it's the truth and I owe it all to you. Because I've had the time of my life. Et plus loin dans la chanson, puisque le refrain est répété plusieurs fois, il y aura une phrase supplémentaire. And I've searched through every open door till I found the truth. And I've searched, donc c'est le verbe to search, S-E-A-R-C-H, hein, le verbe rechercher. Hein, donc ça, c'est pas le verbe chercher, c'est le verbe rechercher. Through every open door,
à travers toutes les portes qui étaient ouvertes, hein, d'accord. Donc ici, en fait, il faut traduire un peu. Hein, j'ai cherché en vain, j'ai cherché partout. C'est ça que ça veut dire. Hein. I've searched through every open door. J'ai cherché derrière chaque porte ouverte, mais en vain, puisque je ne te trouvais pas. Till I found the truth. Till, donc c'est le diminutif de until, jusqu'à ce que, d'accord. I found, je trouve la vérité. I found the truth, d'accord. Donc c'est le verbe to find qu'on a vu tout à l'heure, the truth, la vérité. Et j'ai cherché en vain jusqu'à ce que je te trouve. And I owe it all to you. Et bien sûr, je te le dois, le verbe to owe, devoir. D'ailleurs, quand on doit de l'argent, on utilise le même verbe, hein, to owe money, O-W-E. I owe you 10 pounds. Je te dois 10 livres sterling. Hein. N'oublie pas qu'ils sont encore sur le livre sterling et ça changera pas, ça. Voilà, donc écoutons cette dernière partie et puis les belles envolées lyriques. Essayez, maintenant que vous connaissez bien le refrain, de bien noter aussi la prononciation, l'accentuation de comment il nous chante ça. Allons-y. With my body and soul, I want you more than you'll ever know. So we'll just let it go. Don't be afraid to lose control. Yes, I know it's on your mind. You say, stay with me tonight. Just remember, you're the one thing I can't get enough of. So I'll tell you something. This could be love because I've had the time of my life. Never felt this way before. Yes, I swear it's the truth, and I owe it all to you because I've had the time of my life. And I searched through every open door till I found the truth, and I owe it all to you. I had time of my life. Oh, I never felt this way before. Never felt I this way. swear it's the truth, and I owe it all to you. I had the time of my life. Never felt this way before. Yes, I swear it's the truth. And I owe it all to you 'cause I had the time. Radio Grand Lac, votre radio. Et oui, cette chanson, elle est quand même puissante. Hein. On s'imagine, déjà on a les images du film Dirty Dancing, et puis ensuite ça donne envie de se déhancher comme ça, bien entendu. Alors, I've had the time of my life. Alors, on en profite. Il nous reste 1 minute pour faire une petite révision de vocabulaire. Hein. Donc, il y en avait pas mal finalement dans cette chanson qu'on a l'air de tous connaître, puis finalement qu'on découvre un peu. Hein. I've had the time of my life, c'est au présent le plus beau moment de ma vie. Hein, c'est le plus beau moment de ma vie. I've had the time of my life. Oui, c'est ça. I swear, je jure, le verbe to swear. I swear it's the truth. Je jure que c'est la vérité. D'accord. I owe, je dois. D'accord. You owe me. Tu me dois quelque chose. You owe me 10 pounds. Tu me dois 10 livres. On a dit aussi to stand by someone. Stand by me, ça veut dire reste à mes côtés.
soutiens-moi, d'accord? Il y a une chanson comme ça, Stand By Me, qui est très belle, hein, d'accord? Peut-être qu'on la fera un jour, sait-on jamais. Stand By Me, reste à mes côtés et soutiens-moi, voilà. We saw the writing on the wall, ça c'est une expression, on a dû se rendre à l'évidence, hein. C'est comme si c'était écrit sur les murs, donc ça veut dire que c'était gravé dans le marbre. Tiens, pourquoi pas? C'est un peu différent quand même. There's no way, il n'y a aucun moyen de, d'accord? There's no way we could disguise it, il n'y a aucun moyen de le dissimuler, d'accord? Ensuite, on a vu I can't get enough of you, je ne peux pas, je n'en aurai jamais assez de toi, je ne me lasserai jamais de toi, d'accord? I can't get enough of you. On a vu Just Let It Go, laisse aller, laisse faire. Let It Be, disaient les Beatles, c'est un peu la même idée, hein? Laisse les choses être. Let It Be, très belle chanson aussi. Bien sûr des Beatles. I know what's on your mind, je sais ce que tu as en tête. What is on your mind, ce que tu as en tête. Et puis on a trouvé aussi I've searched through every open door. Eh ben j'ai cherché partout en vain. J'ai ouvert toutes les portes. Je suis rentré par chacune des portes qui étaient ouvertes, mais il n'y avait rien à trouver. Maintenant, till I found the truth. Maintenant, j'ai bien trouvé la vérité. Eh ben nous aussi. On a trouvé la vérité. La vérité d'aujourd'hui, c'est qu'on a fait une super chanson et que j'espère que vous allez pouvoir maintenant la chanter, la chantonner et dans tous les karaokés du monde. Allez, en tout cas, pour nous, c'est terminé pour aujourd'hui. Pour Sing in English, on se retrouve dans 15 jours. Et puis vous avez rendez-vous à 17h avec Angélique pour son émission Place au possible. Voilà, donc have a good day. See you in 2 weeks. Bye bye. 24h sur 24, 7 jours sur 7, Radio Grand Lac, à Aix-les-Bains et autour du lac du Bourget, votre radio.